Sevgili misafirlerimiz, bizler Kulüz AKM üyeleri olarak bugün bu geceye ev sahipliği yapmaktan gurur duyuyoruz. Hoş geldiniz. Alevilik, insanı merkezine alan, eşi benzeri olmayan bir felsefe, bir inanç, bir yaşam biçimidir. Bir kültür, bir öğreti ve hatta bunların tümünü de aşan toplumsal bir olgudur. Alevilik öğretisinin temelini insan sevgisi oluşturur. Alevilik, tarih boyunca mazlumdan yana zalime karşı, ezilenden yana ezene karşı, zulme, zorbalığa, baskıya karşı haktan ve haklıdan yana olmuştur. Bu Aleviliğin zenginliğidir. Aleviler kimsenin kendileri gibi inanmak ve düşünmek zorunda olduğunu dayatmazlar. Eşit koşullarda bir arada yaşamayı savunurlar. Alevilik realisttir, ilericidir. Bonjour et bienvenue. Nous, les membres du Centre culturel des Alevis de Cluses, sommes fiers d'être les hôtes de cette fête interculturelle sur le thème du vivre ensemble. L'alévilisme est une philosophie, une croyance, un mode de vie centré sur l'homme. Tout au long de l'histoire, il a été contre la tyrannie et la persécution en ne cherchant jamais à imposer son mode de vie ou son idéologie. Le progrès et le pragmatisme qui fondent la pensée alévie nous poussent à vivre ensemble et en harmonie dans des conditions d'égalité, et c'est ce qui nous amène aujourd'hui ensemble. Değerli konuklarımız, açılış konuşmasını yapmak üzere Kulüz AKM Başkanı Mehmet Ali Turan'ı sahneye davet ediyorum. J'invite donc sur scène le président de notre association, M. Mehmet Ali Touran, afin de démarrer cette soirée. Sevgili canlar, değerli misafirlerimiz, bugün her dilden, her renkten ve her dinden insanı buluşturan bu evrensel gecenin oluşumunda büyük emekleri olan Yabancı Dernekler Başkanı Ali Yerlikaya'ya teşekkür ediyorum. Daha sonra mutfakta, temizlikte, serviste, kasada, kamerada, girişte, barda, kısacası bu geceye emek veren Kulüz AKM yönetimi, üyelerine teşekkürü canı gönülden borç bilirim. Biz Kulüz AKM olarak herkesin bir arada barış içinde yaşamasını savunup bunu sağlayacak tek şeyin dünyamızın ırkçılıktan kurtarmak olduğunu savunduk ve sonuna kadar savunacağız. Farklı kültürlerle bir arada yaşamak bizlere bakış açımızı zenginleştirip ufkumuzu genişletirip farklı değerleri, inançları ve yaşam şekilleri tanıma ve evrensel değerler içinde yaşam fırsatı sunar. Farklılığımız zenginliğimizdir. Çocuğun gördüğü düştür barış. Ananın gördüğü düştür barış. Ağaçlar altında söylenen sevda sözleridir barış. En tant qu'association culturelle des Alevis de Cluses et organisatrice de cette soirée culturelle qui représente une importance pour nos adhérents, nous avons toujours défendu la vie multiculturelle sans distinction de langue, de couleur, de religion ou de croyance. Pour y parvenir, nous sommes donc persuadés qu'il faut combattre le racisme comme nous l'avons toujours fait et continuerons à le faire. Vivre ensemble dans la diversité culturelle permet d'enrichir nos points de vue, de dépasser nos préjugés, d'élargir nos horizons, découvrir ainsi d'autres modes de vie et croyances, et ainsi reconnaître les valeurs universelles, notre diversité et notre richesse. La paix, c'est ce dont rêve l'enfant. La paix, c'est ce dont rêve la mère. La paix, ce sont les mots d'amour chantés sous les arbres. Bu arada bizleri yalnız bırakmayarak kilometrelerce yol kat edip gücümüze güç katan, yüreğimize sevgi katan, gecemizi onurlandıran dost ve misafirlerimiz var aramızda. İsimlerini sayarak kendilerine hoş geldin demek istiyorum. CHP Lyon Birliği Başkanı Nedim Koçak ve yönetim kurulu üyelerine kendilerine teşekkür ediyoruz. Derneğimize çiçek getirmeleri bu inceliklerinden dolayı çok çok sağ olun, teşekkür ediyoruz. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği sevgili Başkan Ali Rıza Vural yönetim kuruluna ve üyelerine çok çok teşekkür ediyoruz. Jüri AKM Başkanı Suat Alpgündüz abi ve güzel insana
yönetim kurulu üyelerine ve üyelerine çok çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. FOAF Orta Bölge Denetleme Kurulu Önder Bektaşcan'a çok çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz diyoruz. Dijon AKM Başkanı sevgili Gülten ablam hoş geldin. Teşekkür ediyoruz. Ronalp AKM 2. Başkanı sevgili İlhan Şankaya'ya hoş geldin diyoruz. Teşekkür ediyoruz. FOAF Orta Bölge Saymanı sevgili Hakan Yoldaş hoş geldin. Hepinize teşekkür ediyoruz. Ve aramızda bulunmayan HDP'den mesaj. Gecenize maalesef katılamıyoruz. Gecenizin barış, demokrasi ve insan hakları mücadelesinden dolayı kutluyor, başarılar diliyoruz. HDP Lyon Birliği. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mesdames et messieurs, chers amis, chers invités, je vous souhaite à tous et à toutes la bienvenue à cette journée interculturelle organisée par le Centre culturel des Alevis de Cluses pour le symbole Vivre ensemble. Les adhérents du Centre culturel des Alevis de Cluses sont originaires d'Anatolie, une région riche en histoire où vivaient ensemble des peuples de diverses origines et cultures. Dans un de son poème, Nazım Hikmet, qui est un poète anatolien mondialement connu, dit cela. Ne regardez pas mes cheveux dorés, je suis un Asiatique. Ne regardez pas mes yeux bleus, je suis un Africain. Les miens, en majorité, ne savent ni lire ni écrire, mais de leurs lèvres se promènent des poèmes et deviennent des chansons. Les poèmes deviennent des étendards chez moi, ici, comme chez vous. Ce n'est pas un hasard si la Fédération des amitiés franco-étrangères de Haute-Savoie est ici aujourd'hui avec le Centre culturel des Alevis de Cluses. En effet, diverses communautés et cultures nouent une amitié depuis presque 50 ans. Fondée il y a un demi-siècle, notre fédération accueille sous son toit toutes les cultures et origines venues d'ici et d'ailleurs. Un demi-siècle de cohabitation et d'amitié dans un département où vivent des citoyens venus de 4 coins du monde. Saint-Exupéry a cité « Si tu diffères de moi, mon frère, loin de me léser, tu m'enrichis. » Saint-Exupéry a perdu sa vie en luttant contre le fascisme, le nationalisme, le racisme et le nazisme. Le département de la Haute-Savoie, au lieu de la résistance, avec le symbolique plateau des Glières, où les citoyens ont lutté corps et armes contre l'occupation nazie. Mais malheureusement, ici, comme ailleurs, nous oublions vite l'histoire. Le populisme, le racisme, le fascisme renaît ici comme ailleurs et se banalise, et se légalise. Comme le dit l'ironie, les populistes de notre département sont eux-mêmes traités de racailles à quelques kilomètres d'ici par les racistes de Genève. L'intolérance, le racisme, le fascisme est le même mal ici comme ailleurs, partout dans le monde. Malheureusement, ces maladies universelles n'ont pas de langue, ni de frontières, ni de territoire. L'incompétence de nos dirigeants successifs, leur imposture, voire leur complicité, favorise l'extension de ce mal, poussant les individus dans la pauvreté, le désespoir, le repli, le rejet et la haine. Nous sommes là, venus d'ici et d'ailleurs, pour montrer que nous pouvons vivre ensemble, quelles que soient nos origines, nos cultures. Nous sommes là pour honorer ceux qui ont perdu leur vie, pour l'humanité, la liberté, la fraternité, ici et ailleurs. Je vous souhaite une très bonne soirée dans l'amitié. Vive la solidarité entre les peuples. Bonne soirée à tous. Sevgili konuklarımız, FOAF Orta Bölge Başkanı Turan Pakirer maalesef aramızda değil, kendisinin mesajı var. Kulüz Alevi Kültür Merkezi'nin Gece Tertip Komitesi'ne, değerli canlar, değerli dostlar, değerli misafirler, FOAF Orta Bölge adına
siz değerli canlar, öncelikle saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Ev sahipliğini yapmış olduğunuz Enternasyonel gecenizi canı gönülden kutluyor ve gönlümüzün her zaman sizinle birlikte olduğunu ifade etmek istiyoruz. Bu gecenin hepinize barış, kardeşlik, huzur ve mutluluk getirmesinin başlangıcı olmasını diliyoruz. Dostlukların tükenmediği, sevgilerin ölmediği, gözyaşlarının akmadığı, gülücüklerin bitmediği en güzel günler siz değerli canların olsun. Bu güzel gecenin hazırlanmasında emeği geçen tüm canlara, kurum ve kuruluşlara teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki çalışmalarınızda başarılarınızın devamını diliyoruz. Bu uğurda mücadele eden umudun temsilcilerine aşk ola. FUAF Orta Bölge adına Başkan Sayın Turan Pakirer. Monsieur Thomas Paquirel, président de la région centre-est de la Fédération française des Alévis de France, n'a malheureusement pas pu être présent avec nous ce soir, mais a tenu à faire passer quelques mots. Mesdames et messieurs, au nom de la FOAF, région centre-est, vous, mesdames et messieurs, nous vous souhaitons la bienvenue. Que cette soirée vous apporte la paix, le bonheur et la fraternité. Nous souhaitons remercier toutes les personnes qui ont participé à l'organisation de cette soirée, ainsi que les autres associations et personnes présentes ici. Nous vous souhaitons de passer une bonne soirée. La FOAF Région Centre-Est, le président Thomas Paquirel.